بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Тахан вай мехка геттара чӀоагӀа даьржа да цхьа къамаьл. Саго васкет деча хана васкет ду: со шарӀа бокъон тӀа дӀаволлаш, шарӀано яхача тайпара се дӀаволла аьнна васкет ду аз, аьнна оал саго. Цу мо долча къамаьлах كلمة حق يراد بها باطل аьнна оал. Бакъ долаш дола къамаьл да ше, амма цу къамаьлах ловш дар деха долаш дола хӀама да. ХӀана аьлча шарӀано яхача тайпара дӀаволлаш со яхар дика ма дий чӀоагӀа. Амма бакъда цох цунна ловш дар, цох кхетадеш дар харцахьа да. Фуд цох кхетадеш дар? Укх вай мехка шарӀан наькъа тӀа доацаш, шарӀан духьал долча наькъа тӀа нах дӀабехкаш нах ба, къаьстта хьажий мурдаш ба цунна ловш бараш. Цар воллача тайпара ца воллаш, шарӀано яхача тайпара дӀаволла со аьнна, маӀан цун хулам дера, харцахьа деха къамаьл хул из. Мегаргда, шарӀано яхача тайпара саг дӀаволлар хилац в двух случаях. МалагӀа случаеш я уж? Нагахьа санна шарӀано фарз даь долаш дола хӀама кӀалдуте, тӀаккха шарӀано яхача тайпара саг дӀаволлар хилац. ШарӀано фарз даьр фуд? Саг венначул тӀехьагӀа саг лувчавар де, цун мерчи долар де, цун дакъа ламаз дар де, саг дӀаволлар де. Уж диъ фарз шариӀато хӀара бусалба саг венначул тӀехьагӀа лораде дезаш бусалба наха Ӏатталат. Царех малагӀа да вай кӀалдуташ дар? ШарӀано яхача тайпара саг дӀаволлац аьнна, вайна пӀелг тӀахьокх аьнна. Цхьа оагӀув из я. ШоллагӀа йолаш йола оагӀув, шарӀано яхача тайпара саг дӀаволлац аьнна ала йиш йолаш йола шоллагӀа йола оагӀув малагӀа я? ШариӀато хьарам даь долаш дола, иджмаӀаца, единогласно масса болча Ӏалимнаха барт а кхеташ, шариӀато хьарам даь долаш дола хӀама, нагахьа санна саг венначул тӀехьагӀа из дӀаволларгахьа, цун дакъа кхоачавергахьа шариӀато хьарам даь долаш дола хӀама дой, тӀаккха шарӀано яхача тайпара саган дакъа кхоачавер, саг дӀаволлар хилац. Мегаргда, малагӀа да, малагӀа да? Единогласно Ӏалимнаха барт а кхийтта, ер хӀама хьарам да аьнна, барт тоабаь, вай мехка хьажий мурдаш деш малагӀа хӀама да? ЦаӀ, шоллагӀа дар. Мегаргда, единогласно аьнна яхар дӀадоаккх вай. Ӏалимнах башха баьнна а тӀехьа, Ӏалимнах башха баьнна а тӀехьа, ер хӀама хьарам да аьнна цхьабола Ӏалимнаха аьнна а тӀехьа, вай хьадеш малагӀа хӀама да? ЦаӀ, Ӏалимнах барт а кхийтта, е Ӏалимнах башха баьнна а, ер хӀама хьарам да, ер Ӏалимнаха могадаьд аьнна, хьахьокха йиш йолаш, вайга хьаала йиш йолаш цаӀ а хӀама дац. Цудухьа вай мехка саг венначул тӀехьагӀа саг дӀаволлар, шарӀано яхача тайпара, бусалба дино яхача тайпара саг дӀаволлар да. Дац яхаш, цу тайпара къамаьлаш деш, хӀама ца ховш бола нах Ӏехабеш, наьха кхетамаш кегадеш болча наха Далла гарга, Далла гарга хоттаме болаш, Далла гарга жоп лургда, шеко йоацаш. ШарӀан саг венначул тӀехьагӀа цун дакъа кхоачавера, шарӀан шин боарам ба, зӀамагӀа болаш бола боарам ба, боккхагӀа болаш бола боарам ба. ЗӀамагӀа дола, кхоачам болаш дола хӀама да, дезагӀа долаш, Ӏа лорадеш толашагӀа долаш дола хӀама да. Масала, саг веннав, саг венначул тӀехьагӀа цун мерчи долларгахьа, цкъа мерчи делла вита йиш йолаш ва саг, из кӀезигагӀа бола боарам ба. МаӀа саг из вале, кхо мерчи доллар дезагӀа да, кхалсаг яле, пхи мерчи доллар дезагӀа да. Ер зӀамагӀа бола боарам ба, дӀабар безагӀа болаш бола боарам ба. Иштта из оагӀув хилар мара доацаш, дӀахо цхьаккха вай дакъа кхоачавергахьа, саг дӀаволларгахьа, цхьаккха тайпа хьарам долаш, бусалба дино мог ца деш цаӀ а хӀама дац. Цхьаболча наха, цхьаболча наьха кхетам ца хилара е, цхьаболча наьха кхетам болаш, шоаш дувцар харцахьа долга ховшехьа, хьагӀ хилара е, цхьаболча наьха дегашка хьагӀ хилара е деш дола къамаьлаш да уж. Мегаргда тахан саг венначул тӀехьагӀа саг дӀаволларгахьа, цар вайна, уж вай гӀерташ, цу хӀамашта гӀолла вай шарӀано яхача тайпара саг дӀаволлац яха цар ювцаш йола уж массайтта вопрос Ӏохьоахае вай. МалагӀа вопросаш я уж? Саг венначул тӀехьагӀа сагӀа доаккхаш цу коа адам вӀашагӀтеха нахага хӀама даийтар. Цхьа вопрос из я, цар харцахьа я яхаш йола вопрос. Цхьанне Ӏалим саго нагахьа санна из хьарам даь дале, фуннагӀа деш Ӏалим саго хьарам да йоах из аьнна, воккха Ӏалим саг жайнаш яздаь волаш вола, цхьан Ӏалим саго укх жайна иштта йоах из аьнна цар хьайоагӀа нагахьа санна дале, тӀаккха цар яхача нагахьа ловт вай, цаӀ из да, юха тӀадоагӀаргда вай цунна. ШоллагӀдар, саг ийца дӀаболхача хана кашамашка, дӀа чӀоагӀача оазаца царна дакъа зикар оал, из харцахьа да, Даьла Элчан заманга, Даьла салам хилда цунна, асхьабий заманга хиннадац из. Валлахӏи, оаз айца еш, чӀоагӀача оазаца Даьла ца хьоахавеш, сатийна дӀабаха чуихаб уж. ШоллагӀдар из да. КхоалагӀдар, дӀа кашамашка лахьт доаккхача хана, из лахьт къиблат йолча оагӀорахьа даккхар, е цунна духьал оагӀорахьа даккхар. Из оагӀув я, вай къиблата духьал йолча оагӀорахьа доаккх лахьт. Цар къиблат йолча оагӀорахьа доаккх лахьт. Цхьа моттиг нагахьа санна, цхьа моттиг къиблата духьал йолча оагӀорахьа лахьт даккхар хьарам да аьнна, цхьан Ӏалим саго аьнна цхьа моттиг цар нагахьа санна хьайоаккхе, тӀаккха дӀакӀалотт вай царна. ДиълагӀдар, цу веннача сага тӀехьа сагӀа а доаккхаш, мурдаш гул а беш, цунна тӀехьа Даьла хьоахавайтар, зикар дайтар а, дӀа Къуръан дешийташ, Къуръан дешара тӀехьа нах вӀашагӀтохар а, Къуръан дешийтар а, из дӀавеллачул тӀехьагӀа цун кашан гонахьа бӀаь зикар даккхар а, Къуръан дешар а, уж бийсаш лораяр, уж оагӀонаш я цар ювцар, уж оагӀонаш, уж хӀамаш леладар бахьан долаш, уж шарӀан тӀара дӀатайжаб уж, шарӀано яхача тайпара дац цар саг дӀаволлар, царга со дӀа ца олийташ, со шарӀано яхача тайпара дӀаволлийта. ШарӀано яхача тайпара со дӀаволлийта яхар фу яхар да, сона цхьаккха хӀама ма дайта. Со лувча а вий, сона мерчи хьоарчаде, сона дакъа ламаз де, со дӀа а вахе, кашамашка дӀаволла, йоах цо. Кхы цхьаккха хӀама ма де сона, е дуӀа ма де сона, е дуӀа ма де ма алац цо, бакъдар аьлча. СагӀа ма даккха сона, сона тӀера сагӀа ма ле, е сона тӀехьа Къуръан ма деша, е сона тӀехьа Даьла хьоахаве аьнна нах вӀашагӀ ма тоха, йоах цо. Цун дагӀа дагӀац, бакъдар аьлча. Цун дагӀа дагӀац, цо яхача тайпара, уж диъ параз лорадаь дӀа а вихьа, из дӀаволлар мара кхы хӀама дагӀац. Мегаргда, саг венначул тӀехьагӀа цунна тӀера сагӀа а даьккха, из веннача коа адам вӀашагӀтеха, кхаь дийнахьа сагӀа даийтар. Бусалба дино фу йоах цох? Веннача сага тӀера сагӀа даккхар деза хиларе, цу сагӀано цу веннача сага пайда беш хиларгахьеи, пайда беш хиларгахьеи разногласие яц Ӏалимнаха юкъе. Ӏалимнаха иджмаӀ да, единогласно Ӏалимнаха хьаденна жоп да, цхьаккха Ӏалим саго инкарло ца еш, веннача сагага сагӀа дӀакхоачаш хиларе, цу сагӀано цу веннача сага пайда беш хиларе. А сагӀано пайда бац аьнна волаш вола саг ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан юкъера аравоалаш ва из. Цудухьа Ӏакъидат жайнашкахьа ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан иӀтикъад, дог тешар да веннача сага тӀехьа денна долаш дола сагӀа цунга дӀакхоачаш хилара. До такой степени ясный долаш, явный долаш хаттар да из, яхар да из. ТӀаккха сагӀа далар деза да къаьстта из веннача деношкахь. Къаьстта хьалхарча ворхӀ дийнахьа сагӀа далар деза да. ТӀавус яхаш боккхагӀа волча табиӀинех саг хиннав, асхьабаш кхеваь хиннав из ТӀавус. Цу ТӀавуса аьннад: «إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعة أيام وكانوا يستحبون أن يطعم عنه في تلك الأيام». Байна нах каша чу ворхӀ дийнахьа барт хоттаме хул уж. Даьла Элчан асхьабаш, Даьла раьза хилва, дезаш бар цу ворхӀ дийнахьа цу венначун тӀера сагӀийна даа хӀама далар, нахага хӀама даийтар дезаш бар уж, аьнна. Цу тайпара табиӀичун цӀерагӀа къамаьл хьадеча, из цу къамаьла марфуӀ долча хьадиса хьукам хул цун. Даьла Элчано аьннад аьнна, Даьла салам хилда цунна, маӀан хул цун, хӀана аьлча, байна нах ворхӀ дийнахьа барт хоттаме хилар яхаш дола хӀама цу ТӀавуса шийгара ала йиш йолаш дац, Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, хьадоагӀаш из ца хилча, пайхамарагара асхьабашка кхаьча, асхьабашкара цунна из хеза ца хилча. ЦаӀ. ШоллагӀдар, Даьла Элчан асхьабаш, Даьла раьза хилва, цу ворхӀ дийнахьа цу венначун тӀера хӀама дуадар дезаш бар яхаш йола из оагӀув, цунна пайхамарагара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, тӀадувхача къамаьла хьукам хул, хӀана аьлча асхьабашта из дезаш дацар, Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم, шоашта саца хӀама ца хилча цунгахь. Шеко яц, веннача хьалхарча деношкахь цу веннача сага тӀера сагӀа даларо цунна йоккха гӀовле еш хилар, цунна боккха пайда беш хилар, цунгахь шеко яц. Нагахь санна шек волаш саг вале, дац, сагӀа далар деза дац, сагӀа далча пайда бергбац, цу сагӀано цунна хьалдаккха хӀама дац яхаш саг вале, хьатӀавоалаве веза из. Цу мо волча сага баге, цу хаттаргахь цу мо волча вола сага баге дӀакъовлар атта вайна хӀама дац. ЦаӀ. ШоллагӀа, из сагӀа доаккхача хана, из даа хӀама кийчдаь, из хӀама дуача хана, цу из венна волаш волча сага, из тезет долаш долча цу коа хӀама дааргахь. Вот цига эттай из ишкал. Цига эттай из Ӏалимнаха юкъе ихтилаф. Цхьаболчар тезет долча коа нах вӀашагӀтеха, хӀама даийтар нийса дац, харцахьа да из, веннача сагана тӀехьа велхарах да из, аьннад. ХӀана аьлча, дӀа Джарир ибн Ӏабдиллахь аль-Баджали яхаш волча сахьабечун цӀерагӀа доагӀаш къамаьл да, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлча, асхьабаш, Даьла раьза хилва, саг венначул тӀехьагӀа нах вӀашагӀтеха, царна даа хӀама кийчдаь хӀама дуатар тӀехьа велхарах лоархӀаш бар уж, аьнна. Къамаьл да хьадоагӀаш, цу къамаьла тӀатайжа, хьарам да аьннадац цхьабола Ӏалимнаха, карахӀат да аьннад цар. Цу коа хӀама даийтар, цу коа уж нах вӀашагӀтохар, тезет долча коа. Из къамаьл сахьихь да мотташ, дуккха фукъахӀа жайнашка цу къамаьла тӀатайжа, хӀама даийтар карахӀат да аьнна хиннад. Из къамаьл ийша да, даӀиф да. Из къамаьл, даа хӀама даар, тезете хӀама даар карахӀат да аьнна хьукам соцадара, из къамаьл кхоачам болаш да, даӀиф да из. ДӀа Саудовски Аравера Ӏалимнах тӀехьа къамаьл дийха къамаьл да из, ийша къамаьл да из, цу къамаьла тӀатайжа, тезете хӀама даара наха никъ бехкаш яц цо, хӀана аьлча хӀама даар яхаш дола хӀама, тезете хьавена волаш вола саг моллагӀа вале хьаьша ва-кх из. Хьаьша шиъ ийца, хьаьшан хьоашал дар, цун шу хьалхашка оттар, хӀама даийтар яхаш йола оагӀонаш, цӀена къамаьлаш царна, саца шоашка маьл болаш хьадаьхка дуккха къамаьлаш да, тӀаккха ограничить дара, цу тайпара карт теха, тезет долча коа мегаргдац аьнна, цун ограничить дара хьадоагӀаш цӀена къамаьл хила деза, из къамаьл ийша да, из пайдана дац аьннад цо. ТӀаккха из къамаьл пайдана ца хилча, ослуг тӀадода-кх из. Осал фуд? МоллагӀча хана чухь хье волча вена волаш вола сага даа хӀама дуаде, цунна хий далар, цунна чай далар, цунна хьоашал дар суннат да хьона, маьл болаш да хьона, къаьстта цу веннача сагана сагӀа хилар сатувсаш Ӏа из дой, из-м веннача сага сагӀа а хулаш, боккха маьл хулаш Ӏамал ма хулий. ТӀаккха цул совгӀа цхьа къамаьл да хьадоагӀаш Ӏасим ибн Кулайб цӀерагӀа. Даьла Элчан заман чухь, صلى الله عليه وسلم, цхьа саг велар, из дӀа а велла, Даьла Элча, Даьла салам, чувоагӀаш, цу венначун сесаго саг вайтар: «Я РасулаллахӀ, устагӀа биъ бийна дулх кхехкадаьдар аз, хӀама даа аьнна Ӏочува веза хьо». Даьла Элча, Даьла салам, шийцара асхьабаш ийца Ӏочувахар. Из хӀама даа аьнна Ӏохайшар уж, тӀаккха из устагӀа дӀа лоалахочунгара цо ийца хилара, цу лоалахо кхалсаго ший марага пурам йист доацаш, из бехка хилар гучадаьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, из устагӀа ца а буаш, Даьла Элча хьалгӀатта араваьлар, из устагӀа дӀа есарал лийца болча наха дӀалургба Ӏа, аьнна, аьлар Элчано, аьнна, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха из хьанал наькъа тӀа нагахьа санна из устагӀа цу кхалсага кхаьча хинна баларе, из баа лаьрхӀа волча Ӏохайна хиннав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха из хьарам хилча, саг веннача коа тезет долча метташка хӀама даар хьарам хилча, Даьла Элча, Даьла салам, ший асхьабаш ийца чу а ваха, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, буаргбарий из? Хьааддецарий Элчано, Даьла салам, укх тайпара болх ма белаш, ер хьарам да шоана, аьнна, хьааддецарий Элчано, Даьла салам хилда цунна? ЦаӀ из да, шоллагӀа, Абу Зарр аль-ГӀифаречо ше леча хана ший сесагага, Со венначул тӀехьагӀа са дакъа кхоачо а, со нах хьалдаь ӀотӀабувлача метташка Ӏовилларгва Ӏа, бусалба наьха цхьа тоаба я хьона сона тӀакхача езаш. Цар дӀаволларгва со, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, сога аьнна хӀама да из, из кхоачаш ца хилча Ӏе йиш йолаш дац. Цу наха буургболаш устагӀа белахь, аьнна, Абу Дар аль-ГӀифаречо васкет даьд, аьнна, «Аль-Бидая ва ан-Нихая» яхача жайна чу Ибн Касира доаладаьд. Нагахьа санна из хьарам хилча, Абу Дар аль-ГӀифаречо цу тайпара васкет дергдарий? Ӏимран ибн Хьусайно, Даьла раьза хилва цунна, ше леча хана иштта устагӀа бе, ший таьзете баьхкача нахага баийта аьнна васкет даьд, аьнна, «МажмаӀу-з-Заваид, МанбаӀул-Фаваид» яхача жайна чу Нуруддин аль-ХӀайсамечо доаладаьд. Дала къахетам болба. Иштта аль-Джунайдул БагӀдади, Даьла раьза хилва цунна, из ва-кх салафех хинна воккха суфий хинна волаш, воккха шайх ва-кх из. Из Джунайд БагӀдади ва-кх из, «علمنا هذا مقيد بالكتاب والسنة», аьнна, аьнна. Е вай Ӏилма Къуръанацеи суннатацеи чӀоагӀдаь да, аьнна, аьнна, аль-Джунайдул БагӀдади ва из. Из тахан вай гӀерташ болаш бола, вай цу дина вежарашта тӀехьа аль-Джунайдул БагӀдади санна хила дезар шо. Из хиннав шоана Къуръано, суннато яхар лора а деш суфий хиннав шоана яхаш, цар тӀехьа могавеш салафех хинна волаш вола суфий ма вий. Аль-Джунайдул БагӀдадис ше леча хана васкет даьд, со дӀаволлача метташка дакъа лаьца болаш бола нах, са таьзете хьабаьхка болаш болча наха даа хӀама оттаде, царга даа хӀама даа, даа хӀама диа тамар дӀа ма бахийта шоана. ТӀаккха цудухьа из карахӀ, из хӀама даар тоам дац, хӀама дуатар тоам бац аьнна аьнначар карахӀат да мара аьнна дац из. Цар хьадоаладаь долаш дола хьадис ийша да, цунна духьал хьакхувл аьнна дуккха достоверно долаш дола къамаьлаш да вай, тӀаккха шеко яц. Вай суннатан тӀехьа да, Дала мукъалахь. Вай доаккхаш долаш дола сагӀа шеко йоацаш цу веннача сагага дӀакхоачаш да, Дала вайна цунна духьал маьл а лургба, тӀаккха из сагӀа денначул тӀехьагӀа цу венначоа гӀовле хургья аьнна, улла ният долаш, цу леш волаш вола саго шийна тӀера сагӀа даккха аьнна цо васкет дича, цун васкет чакхдаккхар-м важиб ма хулий тӀаккха. ХӀана аьлча, алсамон тӀехьа доацаш долаш дола васкет чакхдаккхар важиб ма дий. ЦаӀ, из хаттар да цар, вай цу таьзете хӀама дуаш хилара вай шарӀан тӀара дӀатайжад яхаш. ШоллагӀа долаш дола хаттар да, дакъа ийца дӀаболхача хана дакъа зикар оал чӀоагӀача оазаца. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, асхьабаша леладаь дац. Леладаь дац. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун асхьабаша, цунна тӀехьа тӀабаьхкачар а таьзет лорадаьд, таьзет мишта хиннад аьнна аьнначул тӀехьагӀа, жайнаш Ӏодийшача ховргда ма дий из. Сатийна хиннад таьзеташ. Саг венначул тӀехьагӀа, уж таьзете дӀабахачул тӀехьагӀа, не то что таьзете болча заман, таьзете цӀабаьхкачул тӀехьагӀа дуккха ха йоаккхаш хиннай цар хьа метта ца боагӀаш. ХӀана аьлча хӀанз санна каст-каста адам леш хиннадац. ТӀаккха таьзете уж дӀабахачул тӀехьагӀа хьехам тӀехьа беш хиннабац цар. Цар цу таьзете еш хинна йолаш йола Ӏамал фу уйла хиннай. Цу венна из саг валар, венначул тӀехьагӀа кашлахьти чу из дӀаволлар, цул тӀехьагӀа къематден болх цунна дӀаболабалар, из деррига хӀама дагалатташ, кортош чудахий. ЦаӀ шоллагӀчунга йистхила аьнна, е дина белхаца, е дунен белхаца, цаӀ шоллагӀчунца царна йистхила аьнна бала боацаш, иззал чӀоагӀа буьхьа чубахий, кортош чубахий хиннаб уж, цудухьа таьзет сатийна хиннад. Таьзет долча замангахьа а, е из дакъа ийца уж дӀаболхача замангахьа а, кашамашка болаш а, цӀабоагӀаш а, уж ши дош аьле шоайла йистхулаш хиннабац. Цудухьа цу замангахьа оаз айяр а, Къуръан дешарца а, Даьла хьоахаварца а оаз айяр а, чӀоагӀа дош алар а карахӀат хиннад. ХӀаьта хьарам хиннадац, карахӀат хиннад из. А тахан заман Ӏалим нах гӀийбатах адам юхатоха, не то что гӀийбатах, не то что дунен къамаьлах, гӀийбатах, гӀийбаташ дар мара хӀама деш мичад вай? ГӀийбаташ дарах, дунен къамаьл дарах, веларах, дӀай-хьай мискаш етташ, дунен хӀамаш дувцарах, телефонца къамаьл дарах, тахан вайна бӀаргагу вай таьзеташ дакъа ийца дӀаболхаш болаш ба нах мишта болх ма хой вайна, чубоагӀаш болаш мишта болх ма хой вайна. Даггара хьо цу таьзета уйла хетта хьо буьхьа чу а баха, корта чу а баха, хьо дӀаводе, дехьара вар тӀаве, сехьара вар тӀаве, хьай уйлах а, хьай ниятах а, хьай хьалах а воху ма вой хьо хӀара. Цудухьа уж хӀамаш юкъе даьнна дар. ТӀехьарча заманга адам дуненга дӀаластам дар. Адам уйла дуненга дӀаластам дар. Адам дунен къамаьло юхатоха аьнна. В лучшем случае, в худшем случае, адам гӀийбатах юхатоха аьнна, Даьла хьоахавеш, жамаӀатаца Даьла хьоахавеш дӀавахар деза хургда аьнна аьннад цар. Маьл болаш хургда аьнна аьннад цар. ХӀана аьлча цӀалата адам юхатохар хургда дунен къамаьлах, гӀийбатах, шозлагӀа латагӀа, Даьла хьоахавар дӀахезачул тӀехьагӀа наха валар дагадохаргда. Цудухьа хьалха дӀабахача салафий замангахьа хиннача цу хаттара хьукам хувцаденнад аьнна аьннад цар. ШарӀан хьукмаш хинна заман цани, зама хувцаялар цани шарӀан хьукмаш хувцалуш хилар, из белгала ма дий, кӀезига Ӏилма долаш вола сага ховргда ма дий, шарӀан хьукмаш а, шарӀага дӀателаш дола жопаш а, ха зама хувцаялар цани хувцалуш хилар. ТӀаккха боккхий Ӏалимнах ба уж жайнашкахьа, цу замангахьа сатийна дӀа а баха чубахкар суннат хиннадале, тахан замангахьа чӀоагӀача оазаца Даьла хьоахавеш адам дунен къамаьлах, гӀийбатах юхатохар хиннай, чӀоагӀача оазаца Даьла хьоахавеш, жамаӀатаца Даьла хьоахавеш дӀа а баха чубахкар деза да яхар боккхий Ӏалимнах ба уж. Е со а вац из яхар, е вай ГӀалгӀай мехкара Хьажий мурдаш бац из яхар, е ГӀалгӀай мехкара дийша нах бац, боккхий Ӏалимнах ба уж. Джурдани ва Фатхьул-Ӏаллам яхача жайна тӀа. Аль-Баджури ва Хьашиятул-Баджури яздаь вола. Иштта кхы болаш бола Ӏалимнах дукха ба уж. ТӀаккха саг дӀаволлача хана лахьта къиблатагахьа ца доаккхаш нийсса цунна духьал йолча оагӀорахьа доаккх. Из геттара чӀоагӀа, из айдаьд из хӀама. Цу тайпара дӀаволлар хьарам долаш санна инкарло ю цу хӀаман. Ай, мегаргда, из хьарам да аьнна, аьнна, цхьа саг хьавоаккха ма везий, цхьа мух хьавоаккха ма везий, из хьарам да аьнна, аьнна, цхьа Ӏалим саг хьавоаккха ма везий, из хьарам да аьнна, аьнна. Даже карахӀат тӀехьа мичад вожа дар. ХӀана аьлча, саг дӀаволларан ши никъ ба хьона. Е лахьта даьккхе дӀаволла Ӏа, е шикъ яьккхе дӀаволла Ӏа. Шикъ яхар фуд аьлча, каша Ӏочудаьккхача кхалнаха атта кхетаргдац, цхьа хӀама аьлча, саг дӀаволлача метташка хиннабац. Шикъ яхар каша Ӏочудаьккхачул тӀехьагӀа цу юкъе саг Ӏочувуллал боараме цхьа харш хьа а даьккхе, цу чу Ӏочувулл саг. Иштта дӀаволла йиш йолаш ва саг. Лахьта даккха йиш йолаш да, лахьта пена цани, аьтта оагӀорахьа дале, аьрда оагӀорахьа дале, саг дӀачувуллал пенагӀа цхьа моттиг хьабукъ яьккхе, цу чу дӀачудулл из дакъа. Из лахьта къиблат йолча оагӀорахьа хила йиш йолаш да, къилбаседа, къиблата духьал йолча оагӀорахьа хила йиш йолаш да. ТӀаккха шикъ лезагӀа лахьта де, хӀана аьлча, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, лахьташ дӀавеллав. Шикъ яьккха, шикъаш дӀаволла йиш йолаш ва саг. Керттера дар фуд? Саг лаьттах дӀахьулвар да, цун хьаж араяьй йоацаш, цун аькха тӀа а кхаьча, аькханно цун хьурмат доадергдоацаш. Къиблатага из тӀаверзавар да, керттера дар из да. ДӀахо дар хьалоӀаме да, хьай безам бале, шикъ яьккхе цу чу Ӏочуволла, хьай безам бале, лахьта даккха, лахьта дезагӀа да хьона, лахьта доаккхаш хилча, къиблат йолча оагӀорахьа дезагӀа да аьнна, аьннад Ӏалимнаха. Къиблат йолча оагӀорахьа, хӀана аьлча, къиблата гарга из долаш дар. Нийсса цунна духьал йолча оагӀорахьа мегаргда аьнна, аьннад цар. Харцахьа дар, хьарам дар фуд? Саг къиблатага тӀа ца верзаш, юхь къиблатага йоацаш, сага къиблатагахьа букъ берзабаь, юхь кхычахьа ерзаяь саг Ӏовиллар, из хьарам да. Ай, малагӀа моттиг я вайцига, вайцига арахьа бусалба сага къиблатагахьа юхь дӀа ца ерзаш, нийсса из аркъал Ӏовиллаш, е къилбаседагахьа юхь йолаш из Ӏовиллаш. Укхазахьа лахьта доаккхачар, цигахьа лахьта доаккхачар, аьтта оагӀув кӀал а болаш, къиблатага юхь йолаш, венна саг Ӏочувулла, эггара керттера дар из да. ТӀаккха лахьта, хьай безам бале лахьта даккхара, из лахьта къиблат йолча оагӀорахьа даккхара, е эгӀа оагӀорахьа даккхара, е шикъ яьккха из дӀаволларга хьона лоӀам ба, дезагӀа дар да къиблат йолча оагӀорахьа саг дӀачувуллар дезагӀа да, хӀана аьлча къиблатан оагӀув из йолаш дар. А Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, лахьта ийша дӀавелла хилар мара, из е къиблат йолча оагӀорахьа веллав, е цунна нийсса духьал йолча оагӀорахьа веллав аьнна саца цхьаккха къамаьл дац. Ӏалим нах къиблат йолча оагӀорахьа велла хила везаш ва из, хӀана аьлча къиблат йолча оагӀорахьа йолаш йола оагӀув къиблатан гаргара хилара езагӀа ма йий, цхьа шозлагӀа Из корта болча оагӀорахьа хьатӀавеначул тӀехьагӀа, из аьтта оагӀув ма хулий, тӀаккха Даьла Элча, Даьла салам, аьтта оагӀув дукха езаш ма хиннавий, хьахетара аьтта оагӀорахьа велла хила везаш ва цар из, аьнна, алар мара, цаӀ са цхьа къамаьл дац, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, лахьтеш дӀаволлар мара, из лахьта малагӀча оагӀорахьа да белгалдеш, са цхьа цаӀ къамаьл дац. Цудухьа хьай безам бале, лахьта чу вола, хьай безам бале, шикка чу вола, из лахьта хьай безам бале, къиблат йолча оагӀорахьа хилийта, хьай безам бале, цунна духьал йолча оагӀорахьа хилийта. Духьал йолча оагӀорахьа нагахь Ӏа дӀаволле, дезагӀа долчун духьал долча оагӀон тӀа дӀаволлар мара дац, из хьарам да аьнна ала йиш йолаш саг вац, е цхьанне саго аьнна а дац. Аьнначар карахӀат да аьнна, аьннад, из карахӀат да яхачар бух а бац. ХӀана аьлча карахӀат мишта хул хьа из, шикка чу дӀаволла йиш я аьнна аьлча, лахьтийла лохагӀа ма йий хьа шикка. Лахьта даккхар дезагӀа да аьнна аьлча, лахьта даккхар дезагӀа да аьлча, шикка чу дӀаволла йиш я из аьлча тӀаккха, укхаза оагӀорахьа лахьта даьккхачул тӀехьагӀа карахӀат мишта хул хьа из, шикка дозалгахьа цул лохагӀа хилча. Цудухьа карахӀат да яхаш къамаьла основани яц. Цхьаболча Ӏалимнаха из аьнна дале а. ТӀаккха Къуръан из дӀавеллачул тӀехьагӀа цунна цу кашан гонахьа Къуръан дешар, заӀам дешар. Из заӀам дешаро мискъал зарратал цу веннача сага ба пайда бац, е Къуръан дешара маьл а цу веннача сага дӀакхоачаргбац, е Къуръан дийшадар аьнна цу веннача сага хала цхьаккха гӀовгӀа яц яхаш, из харцо я ювцаш. Цкъа латта Даьла къайле йовзаш хила веза из яхаш вола саг. ШозлагӀа латта Даьла къайле хьа цунгахьа хьадоагӀаш цхьаккха къамаьл ца хилча, Даьла къайле йовза-йовза ала ма дезий цо из. А цунгахьа хьадоагӀаш дукха къамаьл да. ЗаӀам дешаргахьа хьадоагӀаш къамаьл да. Хьадис даӀиф дале а, цун тӀурукъашца чӀоагӀа лу из хьадис цкъа латта. Цунца Ӏамал е кхоачам хилал чӀоагӀа лу из хьадис. ЗаӀам деша яхаш дола хьадис. Цкъа латта. ШозлагӀа латта, тхьовра денз царна уммата Ӏамал цу тӀа хиларо, уммато тхьовра денз царна заӀам деша-деша хьадахьар бахьан долаш, хьадоагӀаш хилар бахьан долаш, цу оагӀоно из хьадис чӀоагӀде, цудухьа заӀам дешар суннат да аьнна, деза да ца оалаш. Мухьаммад Зухьайличо «Аль-МуӀтамад» яхача жайна чухьа заӀам дешар суннат да йоах цо. Суннат Даьла Элчано даьчах мара ма чу оал, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, суннат да из йоах цо. ТӀаккха лохе таӀликъ даьд цо, а суннат да хӀана аьлар хой хьона йоах цо. Цунгахьа хьадена долаш да хьадис даӀиф дале а, из хьадис даӀиф жидда дац, чӀоагӀа ийша дац из хьадис цкъа латта. ШозлагӀа латта из хьадис чӀоагӀдеш, тхьовра денз цар уммата хьайоагӀаш йола Ӏамал йоах цо. ТӀаккха Ӏа заӀам дийшачул тӀехьагӀа фу зе доал цох? Цул чӀоагӀа дий хьона, хьо цох гӀерта везаш фу зе доал цох? Цу веннача сагага хьахеттаргдола хаттарашта нийса жоп хьалдаккхар мара хӀама дий цунгахьа? «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين» ма йоах Дала Къуръан чу. ХӀама дагадайта, хӀама хьоахаде, хӀама кердадаккха, иман долча наха пайда бергба хьона цо. Тазкир мара цу веннача сага дунен чу волча хана цо Даьла цаӀ ваь хилар, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бакъ ваь хилар, цун дин ислам хинна хилар, цун кердадаккха ма воаллий хьо. Ӏадеша, нагахьа санна дӀакхоача, кхоачаргда, в худшем случае дӀа ца кхоачаш, цун дӀа ца ховш дисар мара цох зе хургдий хьона? ТӀаккха заӀам дешар суннат да аьнна аьннад Ӏалимнаха, цунгахьа хьадоагӀаш хьадис да, из дӀахозаш хилар а, из веннача сага, дийна саго дӀадеш долаш да къамаьл дӀахозаш хиларгахьа а, ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан иӀтикъад да, из дӀахаза мег, цо цунна пайда бе мег, иштта-кх вай уллар Дала мукъалахь. ТӀаккха цу каша гонахьа Къуръан дешар. Из а бидӀат да, харцахьа да, е дийшача цун маьл дӀакхоачаргбац. Кашан гонахьа Къуръан дешар бидӀат да яхаш дола къамаьл, из дийха къамаьл да. ХӀана аьлча Ахьмад ибн Хьанбал цӀерагӀа, Даьла раьза хилва, хьадоагӀаш къамаьл да. Ахьмад ибн Хьанбал цун цхьаькха шиъ кашамашка гӀолла хьабоагӀаш бар. Цхьа бӀаргаш дайна цхьа саг вагӀар Къуръан дешаш, Къуръан дешар яхар дагахьа дешар да из. БӀаргаш дайна хилча мусхьаф чу Къуръан дешар мичад цун. Къуръан дешаш вагӀаш кашан йисте цхьа саг бӀаргавайра Ахьмад ибн Хьанбала, Даьла раьза хилва цунна. Ахьмад ибн Хьанбала аьлар цунга, йоах: «يا هذا، إن قراءة القرآن على القبر بدعة». Хьанехк, хозий хьона, яхар да-кх из. Кашан тӀа Къуръан дешар бидӀат да хьона, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха дӀадехьа баьнна дӀаболхаш, цо Ахьмад ибн Хьанбалца хьавеначо: «ХӀай имам Ахьмад, иштта фу нехк да саг, мишта тешаме вий из, къамаьл хьаэца йиш йолаш вий из?» — аьнна аьлча, «Дера ва», — аьлар йоах имам Ахьмада. Цо хьадийца дола къамаьл тешаме хьаэца йиш йолаш да, цун цӀерагӀа гӀолла къамаьл дий хьа сона доал де, да, аьнна аьлар йоах. Укх цунца хьавеначо. ЦӀена къамаьл да из, достоверни къамаьл да из, жайнашка хьадоагӀа. Цо хьанехко аьлар, хьанехко аьннад аьнна. Цо аьлар, хьанехко аьннад аьнна. Ибн Ӏумара, Даьла раьза хилва, васкет даьд ше венначул тӀехьагӀа ший кашана тӀа Бакъарата дӀадолалуш дола аяташ дешаргда, Бакъарат чакхдоалаш дола аяташ дешаргда, аьнна, Ибн Ӏумара васкет даьд аьлча, цу сахьте Ахьмад ибн Хьанбала дӀа а кхайкад цхьан сагага, вале дӀа а вахе, ший Къуръан дӀадеша йоах, аьле, ала цунга, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха цу къамаьлаца белгалдоал вайна, кашана тӀа Къуръан дешар пайда болаш хилар. ХӀана аьлча Къуръан дешача метташка Даьла къахетам тӀалатт, тӀаккха кашана йисте из Къуръан дешар, Даьла къахетам ӀотӀалатт цо. ВаллахӀи, маьл цунга дӀа ца кхоаче а, а маьл дукхагӀа болча Ӏалимнаха дӀакхоач аьнна ма аьннадий. ДукхагӀа болча Ӏалимнаха Къуръан дийша Ӏа кхайкабеш бола маьл дӀакхоач аьнна аьннад. Мух баь Ӏа кхайкабеш бола маьл дӀакхоач аьнна аьннад. Даьла хьоахаве Ӏа кхайкабеш бола маьл дӀакхоач аьнна аьннад. ТӀаккха цу дукхагӀа болча Ӏалимнаха аьннар кӀал а дита, маьл дӀакхаьчац Ӏа яхе а, Къуръан дешаргахьа пайда ба, хӀана аьлча Даьла къахетам ӀотӀалатт цу метташка. ТӀаккха бидӀат да мишта оал из, харцахьа да мишта оал из. Цигара цӀавеначул тӀехьагӀа, цигара дакъа кхоачо яь цу кашамашкара цӀавеначул тӀехьагӀа, вай тхьовра ма аллара, сагӀийна, нах сагӀа кхета, нах вӀашагӀтохар а, зикар дар а хьукам вай тхьовра дийца ма дийцарий. Иштта вӀашагӀбетташ бусалба нахага дуӀа дайтар а, дуӀа царна цун шафаӀат дар оагӀонаш. Уж оагӀонаш я-кх хьажий мурдаш лелаеш яр. ТӀаккха малагӀа хӀанз цу вай дийцачарна юкъе фарз кӀалдуташ хӀама да, е малагӀа цу вай дийцачарна юкъе белгала Ӏалимнаха ижмаӀаца хьарам долаш хӀама да? Хьаала, цар яхачун дӀа совцаргда-кх вай, тӀаккха аргда-кх вай, Даьла нийса ма лу шо, шо шарӀано яхкхача тайпара саг дӀаволалуш да, тхо шарӀан духьал долаш наькъа тӀа саг дӀаволалуш да. Дала ший иман чӀоагӀдолда вай. Долда вай.